Ar onora yiánor mazé fokór goró. E hotár uore onora fokór goró. ARSAr dóilla uggúa gurúp onorár Ruáingga koumor héfazot goródde, namor héfazot goródde, dórmor héfazot goródde, koumor héfazot goródde, híndala uggúa murár mazé híndala uggúa gurúp asé dé, yiánor Allar cúkuriya ada goró. Hár hálotor mazé onorátti wajib dé ki onorá ARSAr saport gorón. Eén no dé ki ARSAre keéngorí mithai félaiba, yián no. ARSAre mithai félaile tuáñra mithi giyói fán. ARSA fúrai giyói dé óile tuáñra Ruáingga fúrai giyói fán. Yián mone raikkó, ótolla bóliyoré. Aññí Allar waste tamam siyasot gorónniya báiyaindóre, Yurop, Amerika, oinno oinno zaga zetó mikká táko, bekkúnoré dawot dir. Onorá golot báfor, onorá politik diba báfor, 35 bosór politik gorí félaiyó. Aijja honódin honíkkaye salamoti kaunsilor mazé ekkán peparot dó tuli no fare, ekkán hagosot dó tuli no fare Ruáinggar nam loiyóre. Ruáinggar nam loiyóre hagos tuli baiccó mazé har kurbani diya foijjé. Ruáingga koumor fuainde ziín niki kurbani diyé, larái goijjé ARSAr fúañti mariyóre, ARSAye maranor fore salamoti kaunsilor mazé zaiyóre, UN mazé zaiyóre, Ruáingga hoiyóre karardad uiththé dé. Yar age tó onorá tuli no faro. Ótolla bóliyoré aññí onoráre hoóir, onorá akol kúliyoré zanilo, buzílo, onorá politik ó goijjó, onorá siyasot ó goijjó, onorá tebel tok ó goijjó, onorá parliament ó giyó, yá baade yó aijja tók honó faida no fo. Ótolla bóliyoré ekkán hál asé dé, Arkanor zominor ekkán hál, yián ki larái goríyoré Arkanor mazé Borma zalem goborment loi larái goríyoré Ruáingga koumor hókoré loon, yián hí ekkán hál asé dé, ar honó hál nái, yián onorá cúndor goríyoré hán kúliyoré zanilo, buzílo. Yá baade aró yián fúnilo onorá, Arkanor zominor mazé yar age gurúp ókkol ziín niki accíl, ítarattú hon hálot accíl, Arkanor zominor situecon, pozicon hondila accíl, Arkanor zominor mazé hé októr mazé, aijjattú aró 30 bosór, 25 bosór, 35 bosór age, 20 bosór age, tinnán sairgán, diyán tinnán nemre accíl, añctho doccán gáñthi accíl. Inor mukabelar mazé añára Ruáingga koumottú alhamdulillah cót cót házar házar asliha accíl, bór dhoilla saman ókkol accíl larái goríbolla. Fuain ó bahádur bahádur, beca beci bála bála kamandar ókkol accíl. E woktóre zaya gorí félaiyé onorá, e woktóre zaya gorí félaiyé onorá, tonzim ókkol ine, tonzim ókkol ine zaya gorí félaiyé. Onorá ítarattí fusár no lo, ítarattí notija no mago. Aijja zehetu mani duniyar sokto wokto aiccé, Arkanor zominor sobse bura hálot aiccé, Arkanor zominor mazé, Mondu Busidongor mazé, ehón diyán tinnán nemrer zagar mazé 10-12wán nemre óiye, añctho doccán gáñthir zagar mazé 50cán 60cán gáñthi óiye. E sokto woktor mazé Arkanor zominor mazé e ARSAr Al Yakinor fuainde, onorár Ruáinggar, ar Ruáinggar fuain ziín niki Arkanor zominottú uiththé, híine kurbani dedde, yiánor cúkuriya ada goró. Yiánor cúkuriya ada goró onorá. Náki yiánor bodolar mazé onorá ítarallá bura bála hoó? Iín hoçiyar insáf duniyar mazé, iín na duniyat, na duniyar insáf, na Islamor insáf, na honó ekkán dórmor insáf. Índila to noó. Onorátti wajib dé ki, índila sokto hálotor mazé onorá banaiyá hábaiyá uggúa tonzim faiyó dé, gurúp faiyó dé, Allar cúkuriya ada goró. Onoráre wajib dé, Allar cúkuriya ada gorí baade onorá tonzim gurúp íbar saport goró. Íbare fucá no diyoré, sirif gal loi faillé gal loiyoré onorá saport goró. Onorá ítarare demak diyoré saport goró. Onorá ítarare politik goríyoré, politik diyoré saport goró. Onorá ítarare zodi moidanor mazé saport gorí faro dé óile moidanor mazé saport goró. Toi onorá iín bekkún eriyoré gal loiyoré tók dé tuáñra saport goríba, galagali loiyoré onorá saport gorór. Íba noó, íba noó, onorá zulum gorór, Allaré onorá basi no faribá. Ótolla bóliyoré aññí tamam añár báiyain ziín no buzór, ziín dhaktor sáb asó, mastor sáb asó, moloi sáb asó, rajan Allar waste onorá buzíbar kucíc goró, onorá buzíbar kucíc goró. Zendilla sokto hálotor mazé Zindala, wallahil azim, añí ar Allar kosóm háiyore hoidde, añí Arkanor zominottú Allar kosóm háiyore holóf gorí hoidde, zodi fura duniyar mazé zedún mukawama ór, zeto dhoilla mukabela ókkol ehón ór, héçe zodi yián hoó zadde óile, Arkanor zominor dhoilla sokto mukabela, sokto bura hálot ar honikka nái hoilé yián misá noóibo. Hána hoçé tuáñrar fuaindór, racon hoçé tuáñrar fuaindór, tuáñrar fuaindór gúm hoçé, tuáñrar fuaindór oinno oinno zoruriyat hoçé, tuáñrar fuaindór oinno oinno ciz ókkol hoçé. Añárattú honó kiccú nái Allah baade. Keéngoríyoré eçé táiyoré zoñlor mazé keéngoríyoré wokto guzarer din Allah baade honikka hoói nofaré. Ekkán añárattú dec asé, dháke Bangladec. Bangladece añárálla tamam ciz bon gorí aijjé. Honókkan añárálla soport nái ítarar torfóttu. E hálotor mazé añára eçé keéngorí solidde, añára Allah baade honikka hoói nofaré. Toi onorá tókde añáráre zobani, ekkán áñciyoré, matiyoré, ekkán zobanottú ekkán onorá añárar dillán kúci óde, índila hotá hoiba tók, raite dine bekkún onorá zodi fisé fori giyé de óile, ahér ki óibo de notija? Thík asé, notija sai, notija ki óibo de? ARSA furai félaitó sóddiri, ARSA furaiyóre ki óibo de? Al Yakin furaiyóre ki óibo de? ARSA furon mani Rohingya koum furai zongói. ARSA furon mani Rohingya koum miti zongói. Yián mone raikkó onorá, hánor fúnilo, hánor golailo, demagor bogorailo. Yián monile pakka goríyoré onorá yián zehénor bogorailo. ARSA zodi furai giyé de óile onorálla bóliyoré boro boro mistek ókkol asé. Kiyólla? Onorá areggúa índila tulí nofaródde, areggúa tulí faittá bóliyoré añí galottí, añár zubanottí añí hotá yián nohoitám. Toi acá gorír onorá zindala ói fare, onorá mukammal tororé politik hálot tók, yáto moidani hálot tók, onorá dairek gorí faro, ya lukaiya gorí faro, ya kúfaiya gorí faro, onorá musaada goríba, taawun goríba bóli acá gorír. Yárbaade añí añár báiyain ziín niki añárálla mukálifot gorór, nobuzíyoré añáráre galagali gorór, añí onoráre honódin gail nodiyúm, añára muúmin hoóde íbaye gail nodé, onorálla hédayot.